Tɛɛdɛ malä. Malä, malä. I think phone dä cɛ rɔɔdɛ ŋuɔk kärɔadɛ. Cɛ rɔ cut off kärɔadɛ. I don't know. I think phone, I think ci lɔcdɛ cɛ ku thuɔk. Ni cɛ ci wi̱cdɛ thuɔk phone. Go̱rɛ ni phone in, phone mi jidit. So I think cɛ luɔth kɛ 20 minute. So yeah. I hope dɔŋ liŋ yɛn idarä wä tɔnɔ. Thank you. Ci puɔ̱nä cɛ rɔɔdɛ gɛk baŋ. Cɛ gɛŋ ni rɔɔdɛ. So ci cɛ guaŋ. So cɛ ruacdɛ cɛ ŋuɔk nin. So thilɛ mi di̱i̱t mi bä lat ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ci kuäärä Kuoth cɛ kɔn kam juc. Wala ci kuäärä Kuoth cɛ kɔn nyuɔth kac luacdɛ. So dee kuli mi yɛn nuäärä. Mi ca tuɔk rɛy lɔkä mɛ ni ba thiec ni Kuoth ɛn ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ muɔth dho̱nyä pi̱i̱ni. Amɛnɛ kɔn diaal, kɔn nuäärä diaal. Tɛtɛ kä Ethiopia, tɛtɛ kä Juba. Canɛ Kuoth la nhiam kɛ jɛn kɔr pänh tɛtɛni. So kɛn ko̱ri tɛlɛ kɔn ka tɛr wun kä mi kɔn ka tɛr kɛ gua̱n jiäkni. Kä canɛ gua̱n jiäkni mi ci kɔn ko̱ri tëë kɔn ci kɔn ɛ tɛr, ci kɔn ɛ tɛr kɛ ciötdɛ. Kä thilɛ solution mi ci kɔn ɛ jek, canɛ jɛ lɛ kui̱ny piny. Canɛ gua̱n jiäkni canɛ jɛ kui̱ny piny. So ko ci kɔn ko̱ri tëë nhiam ci kɔn ɛ tɛr kɛ jɛ, thilɛ mi ci rɔ gɛr. Ŋot kɔn rɛy cucä, ŋot kɔn rɛy lieth, ŋot kɔn rɛy jua̱thni. Canɛ kuäär Kuɔth canɛ jɛ lɛ mi lath. Kä ko̱ri tɔ̱tɔ̱ kɔn kɛ tini ce̱tkɛ mɛn ca tok lɔk nuäärä nuäärä nɛ bikɛ Kuoth la nhiam. Kɛ ɣöö bikɛ ji̱ tɛ̈r yɛn bikɛn kɛ joc. Kä kän Kuoth kɛ ja puc kɛ kän Kuoth kɛ luɔc jɔk kɛ puc. Ci lɔk nuäär ala bor cär. Cɛ ji̱ tɛ̈r cɛ kɛ joc puc. Kɛ thiec ɛn ci kɛn Kuoth thiec kɛɛl kä ci kɛn a mat kä ci kɛn a nhɔk. So the same thing. Ɛn guam mi te nuɔr thin kä ŋäc jɛn wä tëë kɛ enemy. Kä ŋäc jɛn wä nɛn tëë kɛ gua̱n tɛ̈r mi lim ni jɛ thin ni wä bikɛ nyieny. Please, lɛl a Kuoth la mi dhal nhiam. Kua go̱o̱k guäcni diaal tɔ̱ni tin cam ni nyinkun ti thäär ɣɔ̱kun. Ɣɔ̱k tin ku yɛn gaatkun rɔm kä lɛl rɔm ni go̱o̱k kä. Ala Jesus thilɛ mi go̱o̱rä. Nuɔri puɔ̱ny Jesus kiɛ Kuoth ɛn ci nhial kɛnɛ piny cak. Thilɛ mi go̱o̱rɛ bi kamɛ. Ala mɛn go̱o̱rɛ kä ji̱ ɛn ɣöö ŋäcni mɛn tɛɛrɛ kä ŋäcni cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Kä kɔn nuɔrä mi mɔ kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋdan kui̱c ci Kuoth kɔn bi lo̱k kɛn ɣöö bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan kam kɔn. So ŋäcni mɛn tɛɛrɛ kä ŋäcni cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Ala guɔ guäcni diaal ɛn kɔn naŋ ni kä ŋun dɛŋdun ɛ ci yɛn wi̱cdun la̱th thi̱n. Lɛl kä lɛ kueŋ piny amäth. Lɛl kä lɛ kueŋ piny amäth kɛn guɔ guäcni ti kɔn kɛ ɣöö cikɛ thil mi lät kɛn kä kɔn. Thuk kɛn ni nyin kɔn ram kɛn ni kɛ ram kɛn ni family ni kiɛn. So ku yɛl cuuc yɛn ɛ tin kulɛ te rɛy rikä. Guɛcɛ rɛy dɛ mi ciɛ jɛ ɛn amɔ. Wanɛ kä Kuoth in thilɛ mi go̱o̱rɛ kä ji̱ ala Kuoth Jesus thilɛ mi go̱o̱rɛ kä ji̱. Go̱o̱rɛ ni lɛpdu kɛ mɛn bi thiec kä jɛ. Thilɛ ya̱a̱ŋdu mi go̱o̱rɛ. Thilɛ yio̱w ti go̱o̱rɛ. Thilɛ dɛl mi go̱o̱rɛ. Thilɛ ruath mi go̱o̱rɛ. Thilɛ thäk mi go̱o̱rɛ. Thilɛ mi go̱o̱rɛ ba cak nath jɛ. Kä thilɛ mi go̱o̱rɛ ni wä ba kamɛ. Ɛn ku kɔn lɛ lo̱kɔ ku kɔn go̱o̱rɛ ji̱ kathar ni. Luel kuänh ti kɔn ka kɛ ji̱ kathar ni. Dak ŋuän ŋuän kɛ ji̱ kathar ni. Ma kuany ni kɛ ji̱ kathar ni. Nɛy ti ruam kɛ ni kɛ ɛ nɛy ti cuc, nɛy ti ruam kɛ ni kɛ ɛ nɛy ti te rɛy rikä. Kɛ göök ti teri göök ti ruam kɛ ni thokdiɛn ɔ. Ɛŋu ciɛn a pɛl göök ti thuk ni nyinkun, thuk kɛ ni tin ku yɛn gaatkun ruam kɛ, thuk kɛ ni tin ku yɛl ɛ tëk kɛ kɛ. Ɛ ba kulɛ kam göök ɛ tëk kɛ buɔ̱m mi bɛ nyuɔ̱th na mi ba ji̱ tɛr ba kɛ tiam kɛ jɛ kiɛ ba ji̱ tɛr wä joc kɛ jɛ. Yɛn a ŋäc ɛ täämɛ kɛn göök diaal ɛ tɔ̱ni göök guäcni diaal go̱o̱r kɛn kuän kä ruaadɛ. Kɛ mi kɛ göök ti thuɔ̱k kɛ göök ti thuɔ̱k. Dee kɛn cu la̱t ni mɛ la thuɔ̱k. But kɛ göök guäcni göök cɛytɛni. Ala cɛytɛn kui̱ gua̱a̱dɛ. Kä thilɛ buɔ̱m. Mi dee rɔ buɔ̱m Kuɔth dee rɔ tiam kɛ jɛ. So please, mi kap yɛn ko̱rikun kua kap kɛɛl kɛ Jesus. Ko Jesus bɛ guic ni ɣöö ɛn ko̱r ɛmɔ tuɔɔk gɛdi. Ɛŋa la gua̱n cuŋ ɛmɔ, ɛŋa la gua̱n duer ɛmɔ. But kɛn ko̱rikun te yɛn ɛ wi̱i̱ a kap kɛ luel kuoth ni tɔni. Ko̱rikun te yɛn ɛ wi̱i̱ a kap kɛ dak maŋuni tɔni. Go̱o̱k guäcni te kɔn tin go̱o̱r kuankun kua kɛ pɛl. Thilɛ gua̱a̱ bikɛ yɛn a pɛl. So bikɛ thuk ni kuakun te rɔm yɛn gaatkun ɛ kɛ bikɛ thuk ni ɣɔɔkun, bikɛ thuk ni detkun. So ɛ kathaarɛ kɛ liw mɛ lät jɛn ɛ. Wiaa kä Kuoth thilɛ mi go̱o̱rɛ, Jesus thilɛ mi go̱o̱rɛ kä ji̱. Thilɛ dɛl go̱o̱rɛ, thilɛ man plɛk mi go̱o̱rɛ. Thilɛ yaŋ go̱o̱rɛ. Go̱o̱rɛ ni lɛp bi kä ruaadu mɛn bi thiec. Bɛ kami. Kua go̱o̱k guäcni kun tɔni kua kɛ pɛl. Ko ciɛn ko̱ri ti ŋuan ciɛn kɛ tɛr kɛ la wian nakä ni yɛn. So thilɛ solution mi jɛ gɛn rɛydɛ. Lɛlɛ wi̱dun a riet Kuoth. Lɛlɛ Kuoth Jesus lɛlɛ jɛ lɛ thiec ɛn ɣöö bɛ ko̱run tɛr a wä nhiamdun bi yɛn ko̱run tɛr. Jɛn cɛ jiök ni kɛ nhiam ni kä video dä min ci rɔ ŋok baaŋ ɛn ɣöö nɛnɛ kɛn ti te rɛy Bible ɛ ko̱r kɛɛliw. Kä do you think bi yɛn wä leny ni gaat ti te rɛy Bible kä bi wä kɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ci kɛn bi kään kä tin ja ciötkiɛn gɔ̱a̱r kä Bible. Leny yɛn kakɛ ŋa̱th ɛlɔ̱ŋ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri mɛ bi yɛn ko̱r lo̱k ɛ ca laar ɛ Kuoth. Leny yɛn David kɛ ŋa̱th. Solomon leny yɛn ɛ ŋa̱th. Kä Moses leny yɛn ɛ kɛ ŋa̱th. Ɛmɛni Elijah. Mëë waŋ naath kɛ tul thuɔkdɛ leny yɛn ɛ kɛ ŋa̱th. Ɛ kɛn yɛn bo̱o̱k kä Jerusalem tɔ̱nɛ. Then göök ti te rɛy Bible kä. Kä göök ti te rɛy Bible, göök ti te rɛy Bible kä kɛ wun ti ce̱tkɛ yɛ. Kɛ ɣöö ŋäc raan ɛmɛn tɛɛrɛ thuɔ̱k. Kä Kuoth la cuŋä kui̱ thukä kiɛ kui̱ cuŋä min te cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ jɛn Kuoth ɛ cuŋ thi̱n. So please, Bible wiaa rɛydɛ gua̱a̱ wiaa kuɛ̈ni. Kɛn ɛ lar raar, i̱ raar ci gaŋ kɛ gua̱n tɛɛr. Kɛn ɛ lar cu nyieny kɛ gua̱n tɛɛr. La ko̱r ɛ lar ɛn nɛ i̱ cut ɛ duŋdä. Mi ca i̱ lat jiäk rɛy Kuɔth kɛ ɣöö naŋ rieet ti̱ti̱ni ba i̱ wä näk kɛ ɣöö kä mi na rieet Kuɔth kiɛ kuäni na Bible ba bi riɛk wä jiäk kɛ kui̱ Kuɔth. Yes, ɛ jɛn ku Kuoth ɛ lar ɛn ɣöö leave it. Ɛn ɛmɔ cut ba duŋdä kɛ ɣöö nak ji̱ kɛ ŋu kɛ ɣöö naŋ ruac Kuɔth raar nak ji̱ kɛ ŋu kɛ ɣöö gup i̱ yiey nath raar i̱ maac. Ɛ jɛn ɛn ci Bible ɛ lar ɛn ɣöö ɛ jɛn ɛn gua̱a̱c ci Kuoth ɛ lar ɛn ɣöö cut dee duŋdä palä jɛ ɣä. Cɛ lar i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ cuarɛ nyieeny kɛ gua̱n tɛɛr. No. Bi dhil nyieeny kɛ gua̱n tɛɛr, gua̱n tɛɛr mi cɛ dhil ben ɣöö bɛ i̱ ma̱a̱k bro dhil protect. Bro dhil gaŋ kɛ ɣöö cɛ i̱ bi nak. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ li kui̱ny i̱ ɣöö nɛnɛ bi Kuoth mi gaŋ ma ci Kuoth ci test. Kuoth dhok ni ko̱r durä. Ɛn ɣöö wi̱i̱ raan nak baŋ for no reason. But cu ram mɔ rɔɔdɛ kap i̱ cɛ rial kä bi kulɛ mi näk jɛn ɛ gaat kɛ muɔɔr kɛ cɔwdu. Do you think di kuan i̱ tet ku ɣöö i̱ ci Kuoth a lar i̱ ci na nyieny? Guys, nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ yɛn bä cäŋ nhial kärɔɔdun ɔ. Ci yɛn bä kä Jerusalem kärɔ. Tëëkɛ gaat tëë ci ko̱ri tɛ̈r rɛy Bible kä lip kɛn kum känä diɛn. Moses ni cikɛ nyieny kɛ na, cikɛ nyieny kɛ denyni ti ce̱tkɛ denyni nath. Moses ci nyieny kɛ denyni. Kä do you think Moses bɛ kɛn ɛ cɛ wä tëëkä? Ala Kuoth mɛ ci Kuoth luala. Cɛ ram mi dual go̱r kä ram mi kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ bä. Thilɛ tam kɛ jɛ kɛ mi kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu ɛ kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu kui̱ mɛn tɛɛri. So di kulɛ wä nhiam Kuɔth di. Bi dhil wä nhiam Kuɔth kɛ ŋi̱c mɛn tɛɛri kä ŋi̱c cuɔ̱ɔ̱ŋdu. So ci lɔcdä tɛth kɛ bo̱r cä lɔw nuɔ̱ɔ̱r. Kä mɛn ci kɛn ɛ nyuɔth ɛn ɣöö bikɛ la̱th ni Kuoth nhiam first. Ala kuurɛ pay kɛn ɛ tɛɛr mi kɛn kɔn Kuoth la̱th nhiam ci kɛn ɛ dee luäŋ. The good thing mi nhɔakä ni ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri bi yɛn ku liɛŋ kä bi yɛn ku guic. Kɛ ɣöö thilɛ Ŋundɛŋ i̱ ca cɔl kɛ jɛn pal i̱ caŋ kɛ pal i̱ pan kä jɛ. Thilɛ luel kuäth mi ca cɔl. Thilɛ dak mi ca cɔl, thilɛ ma kuany ŋuɔ̱n ŋuɔ̱n mi ca cɔl, ca cɔl i̱ Kuoth ɛn ci nhial kɛnɛ piny cak. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö käm ni nɛy wec ɛmɔ ɛn ɣöö juc ɛ duŋda. Kä käm ni kɛ kɔk kɛn ji̱ tɛɛr kɔ ca käm kɛ. Ɛŋu dɔ̱diɛn liip yɛn ɛmɔ? Kua cɛy-tan kuŋ piny kɛ kuakä diaal. Kua nɛy ti cam ni ɣɔ̱ɔ̱kun tin ku yɛn gaat kul rɔm kä. Kua kɛ jiök a ram mi duŋdu kɔ jɛ gua̱a̱ bä duŋdu jɛ thin. Kua rum diɛn päl. Muɔ raan ko̱r a tuɔk ni kä yɛn ni ti te Gambɛl. Ɛ yɛ ca bo̱th ram mi cɔr nyɔk rɛy ko̱r. Ɛ yɛ ca bo̱th a wut mi gua̱n jiäkni. Bo̱th kɛ yɛ ɛ cɛytɛn. Tëëkɛ cɛytɛn mi dee na bo̱th ɛ dee ji̱ kɛ kään thi̱n. Ram mi la na bo̱th gua ko̱r ɛ kuäär Kuoth ko̱r jɛ ram ɛ ŋäc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ thuɔ̱k. Please lueek rɔɔdun kɔɔr guöökni kuthni guäyni tɔni. Te ŋäth jɛn kä dhän Jesus. Jesus jɛ nyuɔth yɛ. Ɛn ɣöö ɛ ɣän la nhiam. Ɛ ɣän la nhiam. Kä ko̱r cuŋä ɛn a käm ram mi go̱o̱rɛ. Bi tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋdä bi ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdu. So ɛ liak a ti kɛ Kuoth kɛ Jesus cɛ ka̱m kɔn. Ci tɛth ni lɔcdä, but thuɔ̱k na wä kä thuɔ̱k. So ɛ kɛn kɔn one family. But mi tëëkɛ dhɛl kɛl mi ca thɛc raar rɛy dee ti tɔni. Ɛ ba kulɛ näk ni jɛ 24/7. Bi dee diaal a tɔni bik rɔɔdiɛn mat kɛ dhɛl kɛl kä ruaadɛ kä cieŋ kɛ ni luaak kɛ kɛl ɛmɔ. Dee kac lar. Ala Junub ci Kuoth a kam kɔn rɔŋ kɔn diaal thi̱n thilɛ ram ril thi̱n. But mi tëëkɛ ram kɛl ba mi thɛc raar rɛydɛ. Mi cärɛ mi dee cuoth. Cɛ dee gua. So min thiec kɔn kä Kuoth canɛ ja thiec a kɛ lɔc kɛl Nuääri canɛ mat. Canɛ mat. Canɛ duɔ̱ɔ̱r thiec nhiam Kuɔth kɛ lɔc kɛl. Canɛ la mat ɛ kɛɛl kä mi bi kɔn lat. Because ɛn Kuoth cɛ nɛy ti te dak la̱a̱ni cɛ ka luäkɛ. Ala Kuoth nɛy ti te kɛ lo̱c ti go̱o̱l, te kɛ cär ti go̱o̱l. Cɛ ka luäkɛ rɛy ri kädiɛn. Unless mɔ yɛn ben kä one table yɛn nɛy ti cɔal ni Nuääri. Bi yɛn jal kɛɛl, bi yɛn mith kɛɛl, bi yɛn ruacdun, bi yɛn ɛ kuɛn kɛɛl. Bi Kuoth bɛ yɛ luäk kä mɛn go̱o̱r yɛn ɛ dee Kuoth ɛ ka̱m yɛ. So ci lɔcdä tɛth kɛ IO Biba. Ci ɛn politician. But ɛn cuŋ kɛ ram tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn cuŋ gua̱ cuŋɔ. So liak a tekɛ Kuoth. Kɛ wee in ci nyuɔth IO ni wä dee kɛn ko̱r tɛɛr kɛ jɛ. Amɛn White Army. Cuarɛ go̱o̱k guäyni, cuarɛ kɛ la̱th nhiam nyɔk. Kua la̱th ni Kuoth in ci nhial kɛnɛ piny cakɔ wä lo̱nyä pi̱i̱ni. Bi yɛ lead. Guäthni diaal tin bi yɛn wä thi̱n. Kä bɛ ko̱r run tɛr, ɛ bi yɛn ŋɛɛr. Ɛ bi yɛn wä wak. Ce̱tkɛ mëë gui yɛn ɛn dɔ̱ŋ ciɛn ɛ dee käp ɛn wec. Kä ci Kuoth ɛ wä ka̱m yɛ muny nɛnɛ. Nɛy ti jäl kɛ dubabani, nɛy ti jäl kɛ thɔr biɛli. Beth in di̱i̱t ɛn ku kuak diaal ɛ ti thi̱n. Cu ji̱ clan ni jɛ wä, cu ji̱ clan ni jɛ wä däk a bɛ wä kɔr. So liak a tekɛ Kuoth. A Kuoth a ka̱m kɛ gua̱a̱dɛ mɛn cɛ la̱t ko̱n ɛmɔ lät ɛ Kuoth. Without Kuoth. Mi ci yɛn jäl kɛɛl kɛ Kuoth. Kä kɛn yɛn Kuoth la nhiam. Thilɛ mi dee yɛn a luäŋ kɛ lätni. Yɛn nɛy ti jäl kɛ to̱ŋ. Yɛn nɛy ti jäl kɛ clan ni. Yɛn nɛy ti jäl ɛ thämäc. Thilɛ mi dee yɛn a luäŋ kɛ lätni. But kɛ ɣöö ci yɛn a ŋa̱c ɛn ɣöö buɔ̱mdun. Thilɛ jɛ. Te ni buɔ̱m Kuɔth ɛ jɛ la nhiam. Ce̱tkɛ mëë ci yɛn Kuoth ci yɛn ɛ la nhiam. A ci lɔcdä tɛth kɛ elder ca lath. Mëë ci pal, mëë ci thiec. Wer nhiam. Kä mɛn ci Kuoth cual thi̱n. Kä ji̱n ŋäc ji̱ mɛn go̱o̱r nhiam Kuɔth. Bɛ ka̱m mi ce̱tkɛ mëë ci thiec kä jɛ. Ɛn ɣöö käm ni nɛ juc. Käm ni nɛ ɣöö bi nɛ wec ɛmɔ bi nɛ joc. Bi nɛ käp. Ci yɛn ɛ käp. Kuoth kɛɛliw cä ta̱a̱m ɛ naŋ mi ŋäc ji̱ mɛn go̱o̱r nhiamdɛ. Cɛ ja̱a̱t delay. Mi la ja̱a̱t delay kɛ jɛ wä kui̱c mɛn go̱o̱ri. So bɛ kul try ɛn ɣöö bɛ kul a go̱o̱r ɛŋu go̱o̱r mɔ. But mi ŋäc ji̱ mɛn go̱o̱r wänɛ ji̱ direct la ja̱a̱k kämɛ ji̱. So jalɛ kɛɛl kɛ Kuoth all the time. Mi wi̱c yɛn ko̱o̱r lathɛ ni Kuoth nhiam. Cuarɛ cɛytɛn la nhiam. Thilɛ ko̱r mi cu mi pa̱a̱th tet kä cɛytɛn. Kä thilɛ ko̱r mi dee gua̱a̱ a dee ji̱ tɛr joc mi jäl na kɛ cɛytɛn. So ko̱r la gua̱a̱ ni ɣöö jäl na kɛɛl kɛ Kuoth. Kɛ ɣöö Kuoth a jɛ ram mi luk kɛ cuɔ̱ŋ kɛnɛ thuɔ̱k. So mi ca jɛn time ɛn ɣöö bi Nuääri bikɛ luar this year. A wä cɛn kɛ mɛn go̱o̱rä. Junub rɔ̱ŋ kɔn diaal thi̱n, Junub a wecdan, thil ram dee rɛ lar ni ɣöö dee gat mi dɔ̱diɛn woc. Kiɛ dee yaŋ mi dɔ̱diɛn woc. Rɛy luaak ɛn ti kɛn thi̱n. Luaak ɛn ti kɔn thi̱n ɛ jɛn Junub. Kä kɔk tin te thi̱n ŋuan kɛn, kä ŋuan biɛlkiɛn. Thil ram derɛ lo̱k ɛn ɣöö nɛnɛ, derɛ yaŋ ɛmɛ. Derɛ tuk. Kä jɛn luaak ɛn ti kɛn thi̱n. Ci kɔn go̱o̱r rɔ bi kɔn lɔ duɔth kä Junub kärɔ. Ci kɔn dee survive. Mi thilɛ ni ja̱ŋ. Kiɛ mi thilɛ ni do̱r kɔ̱kiɛn, do̱r 603. Thilɛ mi dee cɔl ala Junub. Kä mi do̱r 603. Woc kɛn do̱r kɛɛl mi cɔal ni Nuäär. Thilɛ mi dee cɔl ala Junub. Ja̱lan kɛɛl. Ni mëë tok kɔn ɛ ni luɔp kɔn movement mɛ tok ca tok gua̱n kɔn ci gua̱n kɔn cikɛ li̱w rɛydiɛn tok jäl kɛ kɛɛl. They're one family. They're one family. Ci kɛn jalap ci kɛn dee luɔ̱ŋ kɛ juɔc. Mi jɛn tëk ɛmɛ ɛ jäl kɛ kɛ but cikɛ jal kɛɛl. Kɛn 64 tribe cikɛ rɔ kɛpɛ la one family, la one blood. Ɛ jɛn ɛ ku Kuoth kɛ la kam kɛ ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ mundiɛn bɛ kam kɛ. Mi cikɛ rɔ̱diɛn da̱a̱k ci Kuoth kɛ dee luɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛnɛ derɛ kɛ kam mɛn go̱o̱r kɛnɛ. Kuoth la nhɔk nɛy ti jäl kɛɛl. La nhɔk nɛy ti jäl kɛɛl, la nhɔk nɛy ti mi̱th kɛɛl. So thil ram dee lar i̱ cɛ Ja̱ŋ go̱o̱r kä Junub. Kä thil ram dee lar i̱ cɛ Nuäär go̱o̱r kä Junub. Wi kɛ kɔn one family, kɛ kɔn one blood. Ala mun ɛmɔ mundan kɔn diaal. Gɔy kɛ diaal ɛ te thi̱n, puth kɛ diaal ɛ te thi̱n kɛ nyin kɔn. Kä rɔ̱ŋ kɛn kä thil ram mi dee ca̱ŋ rɔydɛ. But kɛ ɣöö kɛ di luaac jiäkni ɛ jɛn bi kɔn mi na, ɛ jɛn bi kɔn mi cɛc raar. Guic raan ɛn ɣöö kɛn resources tin ci Kuoth kɛ release rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Ci rɛ mi dee kɛ dak, ci kɛn bi dak. Junub ci Kuoth a puɔth. Kä ci Kuoth mi̱thkɛ cɛ kɛ lath gua̱n ɔ ci ti bi guut kä ci ti ba thuk. Ɛ jɛn the end time wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛl i̱ bä tek kä Junub. Because jɛn gua̱a̱th ti oil thi̱n. Thilɛ mi dak kä kɔn. But kɛ ɣöö cär gua̱n jiäkni mi cikɛ ŋuan kä ca lath ni gua̱n jiäkni nhiam. Wec thilɛ mi la gua̱a̱r rɛydɛ. Thilɛ ram mi lo̱k Ja̱ŋ. Nhɔk kɔn ni ɣöö bi kɔn diaal cieŋ kɛ mal rɛy muɔ̱ɔ̱n ëë ci Kuoth kam kɔn. Mun ëë cɛ cak kɛn kɛ biɛlan. Mun ëë car. Mun ëë thil chemical mi go̱o̱rɛ. Pith nyin kɔn diaal thi̱n. An nhɔakä Ja̱ŋ. Dhɔr gua̱a̱rɛ pieth thi̱n 64 tribe tekɛn thi̱n. Thikɛn thi̱n mi̱th kɛ kɛɛl, kä thätkɛ kɛɛl, kä ni̱n kɛn kɛɛl. So thilɛ ram dee mi lar i̱ cɛ ram mi dɔ̱diɛn go̱o̱r. But ɛn regime ti thi̱n mi cɛ dɛl kɛɛl thɛc raar jɛn dɛl ɛmɔ. Bɛ buɔ̱mdɛ bɛ la̱th thi̱n ni wä bɛ näk. So dee jiök ni wä. So ci lɔcdä tɛth kɛ IO Biba. Ɛn wä cɛ action cɛ kuany. Kä cɛ kuany kɛ Kuoth. Kɛnɛ kuany ɛn ɣöö tëëkɛ Ŋundɛŋ bikɛ bo̱o̱th ko̱o̱r. Kɛnɛ kuany ɛn ɣöö tëëkɛ Luɔl Kuoth bikɛ bo̱o̱th ko̱o̱r. Kɛnɛ kuany ɛn ɣöö nɛnɛ tëëkɛ Dak Kuoth bikɛ kuany ko̱o̱r, mi bikɛ naŋ ko̱o̱r. Cɛ naŋ ni ŋa, cɛ naŋ ni Jesus ala Messiah. Mi la duɔ̱ɔ̱p. Kä anyone. Cɛ la nhiam. Ca juc ca käm kɛ. So kɔn diaal canɛ te palä. Junub this year. Dee tur gua̱n jiäkni kɛ spirit gua̱n jiäkni mɛ cɛ te thi̱n kɛ 15 years. Dee rɛ kɔ wa. Dee yiey na lɔ̱ŋ. Dee raan wä wi̱c. Dee raan wä jal wä jiɛ cu gua̱n raan tɛr. Kɛ mal kä dee raan yɛn wi̱i̱ car thilɛ ram dee raan gɔk. So jɛn la freedom. Ɛ jɛn la freedom. So kɔn diaal canɛ pal. So nu a tekɛ pek this year. Canɛ pal nu a tekɛ pek. Canɛ pal nu a tekɛ pek. Ci kɔn mal ci kɔn tɔŋ ni kɛ 2013 te kɔn pal rɛy mal ci mal bä. Canɛ lɛ thiec kɛ ɣöö bi Kuoth kɔn ka̱m juc. Ba regime näk na wäär kɛnɛ cäŋ däär ba gɛr. Bi ram mi ben a pa̱a̱r bɛ ben. Bi kuäär ɛn bi Kuoth ɛ kuany. Min bi Ja̱ŋ tɔ̱ɔ̱c gua̱a̱k kɛɛl kɛnɛ Nuäär. Kä bi Ba̱a̱r tɔ̱ɔ̱c gua̱a̱k kɛɛl kɛnɛ Nuäär. Bi Kuoth ɛ kuany. Bɛ la̱th wi̱i̱ kɔam. Bi kɔn muc ëë ca lat kä Isaiah 18. Kɛn kɔn ɛn naŋ. Kɛn kɔn ɛn naŋ kä Israel ŋotdɛ. Ala Kuoth tëëkɛ ti ŋuan ti dueecɛ kɔn kɛ kɛ. Kuoth tëëkɛ ti ŋuan ti dueecɛ kɔn kɛ kɛ. Mi wa kuäär wä naŋ. I don't care. Ram mi bi naŋ mi Nuäär wala kɛn jur ti kɔ̱kiɛn, as long bɛ thil lia̱a̱. Ba nɛy diaal pa̱a̱r, jɛn a go̱o̱r ni jɛ. Ba nɛy diaal pa̱a̱r ɛ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱n ni nath cikɛ li̱w. Ɛ kɛn kɛn cuɔmdɛ jek. Cɛ bi lɛ gua̱a̱ bä ni ɣöö kɔn nyɛ gɔ̱ɔ̱ŋni bi nɛy lɛ mi dɔ̱ŋ dɔɔr. Ɛ kɛn ɛ cuɔm wec ɛmɔ kɛn ɛ jek. So bi kuäär Kuoth bɛ kɛ ruɔ̱ɔ̱l, bɛ kɔn mat gua̱a̱k kɛl ɛ nyɔk, bɛ kɔn naŋ mundan ɛ te liɛth kɛ tuaar kɛ cak, bɛ kɔn ɛ cieŋ thil rɛy malä, rɛy gɔɔyä, rɛy nhɔkä. So a kuäär Kuoth min go̱o̱rɛ bɛ lat this year. A lätdɛ kä a wä a thil ram ŋa̱a̱thä. But thiec ni jɛ, jɛ nɛy tin cual Nuäärä. Kap bɛ ko̱r kɛ Kuoth. Cuarɛ Ŋundɛŋ läth. Cuarɛ go̱o̱k gueynikun tin cam ni nyinkun tin ku yɛn kɛ la rɔm. Cuarɛ kɛ la nhiam. Lathɛ ni Kuoth ɛn ci nhial kɛnɛ piny cak ce̱tkɛ mɛn ci elder dan pal. Ɛ jɛn pek pal mi kan mi liŋ rɛy tëkädɛ ni mëë dap kä nyuɔn bany. Pal ɛn ci elder dan lath. Jɛn pek ram mi ŋäth ɛ puc ɛ puc. Ɛ lo̱o̱ tin thiec ɛ kuɛɛnɛ ni kɛ tiak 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 tiak. Cua answer ɛ gua̱a̱m bakädɛ cukɛ lo̱o̱ cukɛ wä. Canɛ ko̱r kap kɛ Jesus. Kuanɛ go̱o̱k gueyni kɔn kɛ mina mini kɔn kɛ nonsense ni kɔn kuanɛ kɛ kuny piny. La ko̱r cuŋä tɛɛrɛ Bible kä. Bi tɛɛrɛ ni cuŋdu bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ ji̱, bi Kuoth bɛ jal kɛɛl kɛ ji̱, bi Kuoth bɛ yi tit. But mi kui̱ci mɛn tɛɛrɛ. Ce̱tkɛ ɛ jɛn in la bi dun diaal nyuunɛ. Kɛ kui̱ yɛn mɛn tɛɛr yɛn. Ca i̱ block. Kuoth lo̱k ram mi yic mi kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Kɛ Kuoth gua̱n cuŋä. Ŋäcni mɛn tɛɛri kä ŋäcni mɛn wi̱i̱ thi̱n ɛn ɣöö aŋa bi luäk rɛydɛ mɔ. A kuäär Kuoth ɛn ci nhial kɛnɛ piny cak. Ci lɔcdɛ cɛ tɛth ca 11. Ɛn ɛ kua tekɛ mal. Ɛn ɛ Bor Cär ɛ ji̱ la waŋdɛ mɔ. You did a great job. Ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Ci yɛn kɛl mi bum mɔ lɔŋ. Ɛn ɣöö cu yɛn a käp. Kä thilɛ mi ci yɛn kɛ lät kä. Ala culture Nuɔrä a loc. A ku luny jɔk ci yɛn ɛ nyuɔ̱th mi bum bum alɔŋ. Mi ci mi bath kɛ kɛ run diaal tini. Ɛn ɣöö Nuɔr mi cɛ raan käp ko̱r ca näk. Ci yɛn ɛ nyuɔ̱th nɛy ɛn ɣöö ci tek Nuɔrä mi wal luny jɔk. Kä Nuɔr cɛ ko̱r ɛ baabɛ kä Nuɔr cɛ na luc. Ce̱tkɛ min ci yɛn ɛ tok ɛn ko̱r ɛ ci yɛn ɛ kap. Ci yɛn kɛ käp kɛn ci yɛ man ɛ kɔn. Ram kɛl mi ca näk thilɛ jɛ. Cu yɛn kɛ nyuɔr, cu yɛn kɛ moc pi̱w, cu yɛn kɛ moc gua̱th thɔɔcni, cu yɛn kɛ moc bieyni, cu yɛn kɛ moc wa̱a̱r ti jäl kɛ kɛ. A jɛn ɛn ci kɛn tɛth lɔaacdiɛn ci kɛn mi lat kumɛ. Ɛn ɣöö ka jɛn lat kɛ kui̱c ɛmɛ i̱ tëëkɛ IO mi näk na ɛ kac. Guys, nɔmɔ ɛ kɛn Nuɔrä Nuɔrä jɛn culture anɔ nɔmɔ. So the same thing mɔ jɛn ko̱r ɔ kap. Mi ci yɛn a käp cuarɛ kɛ näk. Ka ko ci jɛn ɛn go̱r yɛn go̱r yɛn ɔ na pa̱a̱r kɛ. Ce̱tkɛ min ci yɛn kɛ lo̱ŋ kɛnɛ diaal tin la te rɛy dumni te rɔ wi̱i̱ amat rɛy mushakil nɛn ti kɔ̱kiɛn. Ci yɛn kɛ jiɔk ram mi nyuur kɛ nyuur kɔm thilɛ mi go̱o̱r nɛy kɛ yɛ. Mi ci yɛn ɛ bi duany mac kiɛ ci yɛn ɛ bi guur thilɛ mi go̱o̱r nɛy nyuur rɔ dhorkun thilɛ ram bi yɛ duany mac. That's ɛ jɛn tekɛn thuɔk ja beni. Kä thuɔk jɛ nɛ kä canɛ jɛ naŋ thuɔk. Ci lɔcdɛ ca tɛth alɔŋ alɔŋ kɛ IO biba. Kɛ mɛn cɛ lɛl ɛn ɣöö cuɛ dec ni cuɛ kä käp. Kä cuɛ kä mi̱eth. A kɛn a kä näk. Kä cuɛ kä moc bieyni. Kä cuɛ kä moc gua̱th thɔɔcni. A bi kɛ wä, a bi kɛn a wä la̱r ciɛ manikiɛn. Ɛn ɣöö mɛn tɛɛrkɛ. A baŋ. A baŋ. Kä tämɛ bä Kuoth. Ci nɛy diaal cikɛ ker kä Junub. Ca mëë nɛ Nuɔrɛ ni wal. Ca ku nɛn ta̱a̱ nɛy ti ŋuan. Ca ku nɛn ciɛ manädiɛn. Ca ku nɛn jiɛ raan kɔn ti kɔ̱kiɛn. Kiɛ tribe dɔ̱diɛn mɛn kɛn nɛn. Ci nɛy diaal ku pay nɛn. Ci nɛy diaal ku pay nɛn duɔ̱ɔ̱r. Gula thuɔ̱k. Mëë tɛɛr Nuɔrɛ. A thuɔ̱k a te wanɔ ce̱tkɛ mɛn ci Kuoth a lɛp a ta̱a̱. So wiakɛ wä nhiam. Bi Kuoth yɛ bo̱o̱th ko̱o̱r kä mal. Kä bɛ yɛ kam cuɔ̱ɔ̱ŋdun kɛ ɣöö tɛɛr yɛn ɛ ko̱o̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Thilɛ mi lɔ Kuoth thi̱n. Bi yɛn cieŋ lɔr kä wec ɛ ci Kuoth kulɛ kam yɛ. Bi yɛn tɔ̱ɔ̱c kä wec ɛ ci Kuoth kulɛ kam yɛ. Bɛ thil ram näk raan, bɛ thil ram mi lɛɛr gɔɔk raan. Ɛ jɛn in go̱r kɔn. So please, lathɛ Kuoth nhiam. Kä mi ci yɛn kä käp, cuarɛ kɛ näk. Kɛ ɣöö ci jɛn tɛɛr kɔnɛ. Tɛɛr kɔnɛ regime mɛ, mɛ näk kui̱ kɛlɛ, mɛ näk do̱r kɛlɛ. A wuɔckɛ. A ben ram mi ben nɛy diaal pa̱a̱r bɛ kɛ cɔl i̱ Junub. One family. Ce̱tkɛ mëë tɛɛr jɛ kä jɛ lap. Ca tɛɛr kɛ thuk duëli. Ca tɛɛr kɛ ciɛ ŋak. Cikɛ kɛm ni rɔ la one family. La ja̱ŋ a ba̱a̱rkɛ bi Nuɔr a kap. La Nuɔr a ba̱a̱rkɛ bi ja̱ŋ a kap. Mëë ci ben kɛ nowadays. Ɛ nyanya, nyanya ko mi ca la nhiam la ti diaal a yɛrɛ. Kuän mi ca la nhiam la ti diaal la ka gɔŋ la mar a dägä. Ni kä culture an kuän mi ca la nhiam la mar a dägä. But kuän mi ci la jɔɔdu a mar a cuŋ kä bikɛ wä wic. But mi ci kuän la nhiam la mar a dägä kä la ciaŋ an gua̱a̱ dee yɛn ciaŋ rɛy dhuaar ma la ja yɛrɛ. Kuäär Kuoth bɛ lo̱c Nuäärä diaal. Bɛ kä mat kä kɛɛl, bɛ ka kɛɛl. Thil mi ba la kɔk kɛ yio̱k tini, bɛ thil mi ba la jiök ja̱ŋ wä näk ci muɔɔr. Amen, amen ja̱ŋ. Ɛ thuɔ̱k a ku te wänɔ. Thuɔ̱k ɛ Kuoth ɛ läth gua̱a̱dɛ kɛ ɣöö Kuoth ɛ gua̱n thuɔ̱ɔ̱ŋni kä la cuŋä kä kɛɛl. So ci lɔcdä cɛ tɛth ɛn Nyɔɔn Bany. So ci lɔcdä tɛth kɛ ta̱a̱m ci ɛn te kɛɛl kä jɛ mɔ. Kuäär malä na nin kɛ yɛ, yɛn ɛ ti nin ɛ wäär kä ni. A kä kuäär malä a but kɛ yɛ, yɛn ɛ tin but. A mini yɛn ɛ ti wä thiaŋ, a kuäär malä a thiaŋ kɛ yɛ. Bɛ yɛ tit, bɛ yɛ yop kä bɛ yɛ tit. Bɛ yɛ tit kä bɛ yɛ yop kä bɛ yɛ gaŋ. Kä tin diaal tin dee yɛ jek. So lɛn Kuoth nhiam. Everything's plan ku diaal kɛ lät ku diaal tin go̱ri bi lat lɛn Kuoth nhiam thin. Ɛ cäŋ muc ŋi̱eeni ji̱n kɛ raan lɛn Kuoth nhiam. Lɛn Kuoth nhiam thin. So bi Kuoth bɛ yi luäk. A kä mɛn ci thiec bi Kuoth bɛ yi luäk kä mɛn go̱o̱ri. Ɛn ɛ ta̱a̱ kä mal. Ɛn ɛ thank you.